Ah, pakai angku di ilia. Angku di puun. Angku di mudiak. Sarapeknyo lah bakeh ambo mata ka sambah. Artinyo, mangko dimintak juo lah maaf di jumalah angku pangulu nan gadang basa batuah sarato alek nan rapek. Angku pangulu ambo lah nan rapek bakarapatan ali saisi rumah nangko bakeh ambo mata ka sambah. Sambah ambo indak dibilang, indak diatok, artinyo nan bagala pambilang, paatok, panjalani, pamulia, dan pasambahan. Sambah ambo, sambah baririk di adapan angku pangulu nan gadang basa batuah sarato nan alek nan rapek. Sambah kapado Allah jo paridan bakeh Datuak silang bapangka jumalah karajo nan bajunjuang. Adaik kato nan ka dipasambahkan, takalo ambo ka marambah baringin patah tatimpo anyuik kasiak badarai-darai. Takalo ambo ka manyambah lah buliah izin di nan tuo, bukan toh ambo cadiak pandai. Kalalawa di pulau rimbang, anak ruso mati tadabiah, kalau gawa buliah ditimbang, badoso ampun nan labiah. Bari ka sambaik langan baju, ka sumbo ambiak pangguntiangan, kulari jaik di tapi. Adaik batamu jo pangulu, kato nan bana disambahkan, tando alamaik putiah ati. Barampek makan di balai, balimo makan jo rajo, lah pandai olak dengan olai, di ambo juo katibonyo. Ampu barek tangah ilaman, marunduak sajo buyo-buyo, baban barek disangko ringan, dipikua juo malah kironyo. Lah lamo padi tak barangguik, antah sapek antah dalimo, raso ka gumpo anyo lai. Lah lamo kaji tak basabuik, antah dapek antah pun tido, raso ka lupo anyo lai. Tambilang di padang magek, tasisik di liang lantai, dibilang sado nan dapek, nan tingga untuak angku nan pandai. Badigapun di Bangkahulu, panembak ogan dari jalan, ampunlah ambo dek pangulu, sambah ka mano ditibokan. Naiak ka gunuang sikalibuik, ilia ka ulu rimbo jati, kayu basa banyak babuah, baranggo jo kayu kamaik. Gantarlah ambo ka manyabuik, angku pangulu banyak nan sati, rang basa banyak nan batuah, alun ma juo nan tadamai. Anak sinta di dalam tabek, anak alang tabang ka bawah, tampuo tabang babondong, basarang di ateh sakek, turun manyasok ka jalan. Gantarlah ambo ka manyabuik, bakato mudo banyak nan salah, kato riang banyak tadorong, banyak rundiang banyak sasek, barang nan gawa diampuni. Baguru ka pandai sikek, dapeklah ruso balangkandai, lalatan nak rangkambang, pandai manurak manaronji, ka manolah ka dilatokan. Lai baguru balun dapek, lai baraja balun pandai, kok kaji tabaliak balun, surek dicari pun lah ilang, luruih di jalan pun lah mati, sasek ka mano ditanyokan. Tambilang di padang magek, tasisik di liang lantai, dibilang sado nan dapek, nan tingga untuak angku nan pandai. Jaik bajaik mato kasuih, sugi basugi mato banta, apo nan rahik pado usua, patuik dicari pado asa. Rang Padang mahani banang, dipunta lalu dilipek, dilipek lalu dipatigo. Jikok dirantang namonyo panjang, elok dipunta nanyo singkek, singkek sapo kiro ka baguno. Kasingkatannyo lah tutu kini, dateh wajah sarupo nangko. Manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, buih nan samo kito pakai, pusako nan samo kito lunggoi, jikalau pulai iyo batingkek naiak, manusia iyo batanggo turun. Pulai batingkek naiak maningkakan buih dengan buku, manusia batanggo turun maningkakan adaik di pusako. Alah nan manjadi adaik di pusako, jikalau ketek dibari banamo, kok gadang dibari bagala. Ketek nan mambari namo iyolah ibu dengan bapaknyo, di ateh rumah tanggo, tangah korong di kampuang. Gadang nan mambari gala iyolah niniak dengan mamaknyo, di ateh rumah jo tanggo, tangah korong jo kampuang, di dalam dusun jo nagari. Di dalam nantun, bacari di kami bulek nan sagiliang, pipiah nan salicak, nan bamamak, bakamanakan, baipa, babisan, baradi, bakako, baranak, bapamak. Di dalam nantun, kok ari gola nan elok, kok tigo gola nan ambiak, lah dapek di kami bulek nan sagiliang, pipiah nan salicak. Kok bulek namonyo lah buliah digiliang, pipiah namonyo lah buliah dilayangan. Dalam nantun, lakek papatah jo patitih nan nyato pituah urang Minang. Ramo-ramo sikubang jati, katik endah pulang bakudo, patah tumbuah ilang baganti, pusako baraliah ka nan mudo. Ilang galang baganti galang, galang baganti jo suaso, ilang gadang baganti gadang, gadang baraliah ka nan mudo. Di bulek nan kami giliang, di pipiah nan kami licak, lai si buyuang kami gari, bagala Datuak Rajo di Langik, kok basuo di pasa nan rami, di labuah nan goluang, gala mintak diimbauan. Nak bacabiak laweh, nak bakambang leba, dibau ilia samuaro, mudiak bau sabulan, dibau sarangko dayuang, sarantak gala, salabuah satapian. Kok basuo di nagari, bajalan samo mairiang, baiyo samo maisi, dibau duduak samo randah, tagak samo tinggi, salarang sapantangan. Ikolah kandak nak babari, pintak nak balakuan di angku pangulu nan gadang basa batuah sarato alek nan rapek. Kan baitu bana kamanakan Datuak? Iyo, bana. Sapanjang parentah Datuak ko jalannyo lah utang manaruik, adaiknyo lah utang makai. Lalunyo dikaji nan sadaitu, jokok di nan cako, ambo pai nan balapeh, didatang nan mananti, iyo sakiro gayuang manyambuik, sakiro kato manjawab. Di dalam nantun, gayuang basambuik, kato lah bajawab. Tapi ambo simak kini tu pangana Datuak nan ka tangah, lah tampak cewang di langik, tando ka paneh, gabak di ulu, tando ka ujan, nan tibo lah kandak nak bari, pintak nan balakon di bijo nan tumbuah, di aka nan datang. Apo tu di kandak nan ka mambari, di pintak kalakuan? Karano ambo pai balapeh, datang mananti. Ayo bana basuruah gayuang ka balabeh, kato ka pangkanyo mananti jo Datuak di parintah nah.